Ai Taata onyumizibwe, ibara lyawe likugizibwe ebiro byona. Onyumizibwe iwe anyakuli haiguru muno. Twizire mu maiso gawe Mukama w'abakama, habwokuba okatunihiza mu kigambo kyawe ngu busaho kintu ekirungi eki oliima abo abakugonza nibarubatira mu kigambo kyawe. Ekiro kyati Mukama twizire, ntusaba otuliise ebirungi ebikuruga mu kubaho kwawe. Ekiro kyati Mukama twizire, ntusaba otwiguse ebirungi, otwiguse ebirungi. Baibuli egambire mu Zabuli eya 91 ngu olitwijuza obwomeezi obwingi. Mukama twijuze obwomeezi oburungi. Mukama tuliise ebirungi eby'ensi. Baibuli egambire ngu ensi n'okwijura kwayo byawe Mukama. Abantu boona abagirimu nabo baawe. Ekiro kyati Mukama w'abakama ntusaba otwiguse ebirungi, otuliise ebirungi, otuhe amatungo Mukama agakuruga mu kubaho kwawe wenka, otuhe eby'abaisenkuru itwe batarakwasireho, otuhe eby'abazaire baitu batarozereho, otuhe ebintu eby'ab'eka y'owaitu batakakwatahoga, otuhe ebintu eby'ab'eka y'owaitu bakahurraho obuhurra, otuhe ebintu eby'ab'eka y'owaitu batakahurrahoga Mukama. Baibuli egambire ngu ensi yoona yaawe. Nahabweki ebi otwiniire Mukama tibikugarukira mu nsi ei turumu, tibikugarukira mu tawuni ei turumu, tibikugarukira mu kyaro eki turumu, tibikugarukira mu isomero eri tulimu. America yaawe, Asia yaawe, Europe yaawe, South America yaawe, Africa yoona yaawe, Mukama w'abakama. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu tusoroleze kuruga mu nsi yoona. Baibuli egambire ngu orole emeeri zihimbire ebirungi byawe. Mukama tuhereze emeeri ezijwire ebirungi tusobole okukugiza Mukama w'abakama, tusobole okuhereza ibara lyawe ekitiinisa. Tuhe omugisa ogw'amahanga, tuhe omugisa okuruga mu burugaizooba, tuhe omugisa okuruga mu bugwaizooba, tuhe omugisa Mukama okugenda haiguru mu mahanga n'okugaruka hansi. Mukama tuhe omugisa ogw'enyanja, Mukama tuhe omugisa ogw'ensi enu ei turoho, Mukama tuhe omugisa ogw'omu iguru. Ai Taata omu ibara lya Yesu, tuhe emigisa yaawe Mukama w'abakama, tuhe emigisa yaawe tulye ensi. Okatuhanga watuha obusobozi kulema mu nsi. Ai Taata omu ibara lya Yesu, tuhe obusobozi tuleme, tuhe obusobozi tuleme, tuhe obusobozi tuleme eby'ensi, tuhe obusobozi tuleme ebisoro, tuhe obusobozi tuleme ebinyonyi, tuhe obusobozi tuleme ebyenyanja mu nyanja, tuhe obusobozi Mukama w'abakama, tusobole kukurakurana, tusobole kugaliha, tusobole kunyeeta, ebi turakwatahoga byona Mukama biheebwe omugisa, ebirakwatwahoga engaro zaitu bibe byaitu omu ibara lya Yesu. Okagambira Abrahamu ngu horarora hoona nkuhaireho. Mukama twine ebingi ebiturozere, turozere emirimo emirungi, turozere bizinesi enkooto, turozere obuswere oburungi, turozere kuzaara abaana, turozere kurubata amahanga, turozere obuheereza obukukurakurana, turozere ebisembo ebiratutwara mu maiso. Ai Taata, ebiturozere byona bituhikyeho. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, ebiturozere byona bituhikyeho. Ai Taata, ekiro kyati tufoole baruranganwa. Abakwetaaga kuba baruranganwa, Mukama, ekiro kyati bafoole baruranganwa. Ai Taata, otusweke esagama yawe, omunyanzigwa atatuiha mu biikaro byaitu h'otutaire. Ekiro kyati Mukama tuhanike mu bicweka ebya haiguru. Ekiro kyati Mukama tutembye mu bicweka ebya haiguru. Ekiro kyati Mukama tukuze otugarre mu bicweka ebya haiguru omu ibara lya Yesu. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, ababi abaikaliire mu bicweka ebya haiguru bahanuuleyo otutembye mu ibara lya Yesu. Taata, omu ibara lya Yesu, ababi abahanikirwe omu bicweka ebya haiguru bahanuuleyo otutembyeyo omu ibara lya Yesu. Kandi obu turatembayo Mukama, tutunge okubaho kwawe. Obu turatembayo omu bicweka ebya haiguru, tube bantu abahikiriire, tube bantu abakusaba, tube bantu abakuhurra ekigambo, tube bantu abakwikiriza ekigambo. Tuhe obuhikiriire bwawe Mukama w'abakama. Abandi okatuha ebicweka ebya haiguru, baitu obu twahikireyo twasiisa. Abandi okatuteeka mu bicweka ebya haiguru, obu twahikireyo twaiba sente. Abandi okatuteeka mu biikaro eby'omugisa, obu twahikireyo twabaza kubi twajuma bakuru baitu. Mukama otuhe embabazi zaawe, otwegese kwikara mu bicweka ebya haiguru. Omunyanzigwa aleme kutucwera omusango. Baibuli negamba ngu omunyanzigwa acwera abaikiriza omusango buli kiro. Mukama w'abakama, ekiro kyati ntusaba obu oratuhanika haiguru, obu oratutembya, obwakaiso bwawe tutabunaga, obwakaiso bwawe tubulinde. Aho omusana gwawe gwakire omu bwomeezi bwaitu, etara yawe eyakire omu bwomeezi bwaitu, tube kisura ky'ensi, tube bantu abakugamba ebigambo ebirungi ebihikiriire, tube bantu abakunyumiza Kristo. Abandi tukaswara n'okuswara kumanya Kristo. Abantu abatukora nabo tibamanyire ngu tujunirwe. Abandi nitwesereka, abantu titukabatebezaga na njiri. Tuganyire Mukama, tuganyire ai Yesu, tuganyire Mukama wange. Abandi okatutembya, obu twahikire oku twagenda mu bibi. Mukama tuganyire, otuhe emigisa endi ey'okutemba mu mirimo ei tukukora. Tuhe omugisa ogundi okugenda mu maiso. Abakutukozesa leka babe n'okuganja hali itwe. Abakutukozesa leka babe n'okuganja hali itwe. Mukama tuhe embabazi zaawe. Amaiso gaitu garore ebirungi. Eminwa yaitu egamba ebigambo eby'obwomeezi. Eminwa yaitu egamba ebigambo eby'obwomeezi. Emitima yaitu etekereza ebirungi hali abantu. Mukiikaro ky'okutekerezaho ebibi hali abantu, Mukama tuhe embabazi zaawe. Tugumyeyo hotutaire Mukama. Tukuze n'okutukuza ai Taata. Tukuze mu biikaro byaitu eby'omugisa gwaitu. Ganyira eby'okusiisa eby'enyuma Mukama. Otuhe obuhikirire bwawe. Kandi obu turatunga emigisa emihyaka, tugikozese kunyumiza ibara lyawe. Tugikozese kwombeka obukama bwa Ruhanga. Tugikozese kunyumiza ibara lya Kristo. Webale ai Taata habwokuba ohuliire esaara yaitu. Webale Mukama wange habwokuba notukuza. Webale Mukama wange habwokuba notuliisa ebirungi eby'ensi. Webale Mukama wange habwokuba notugalisha. Webale habwokuba abakonyezi baitu baizire batuherize byona ebitukwetaaga. Onyumizibwe Mukama iwe anyakutuha okuganja. Onyumizibwe Mukama iwe anyakutuha omugisa. Onyumizibwe Mukama iwe anyakutugalisha. Onyumizibwe Mukama iwe anyakutunyeesa. Ibara lyawe lihebwe ekitiinisa ai Taata. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.